Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum billah wa la hawla wa la quwwata illa billah wa ba'd. Qala al-musannif hafizahullah wa matta'ana bihayatihi wa bi'ulumih. Bayanut tawadu'i, ini penjelasan tentang tawadu. At-tawadu'u, bermula tawadu, huwa yaitu khafdul janahi, merendahkan sayap, lil khalqi, bagi makhluk. Sayap itu apa gerak? Sayap itu bagi bubuhan burung napa dan sayapnya bisa terbang. Nah, bagi manusia apa napa sayap itu sifat-sifat nang bisa maulah inya asa terbang, nang maulah inya asa tinggi pada diurang. Nah, maksudnya jadi sifat-sifat nang cagaran maulah kita asa harat pada urang, asa tinggi pada urang, nang kaya burung tarabang lagi. Ngaran tarabang itu kan tinggi pada urang dah. Itu direndahkan. Itu maksudnya merendahkan sifat. Kenapakah perkara-perkara nang cagaran maulah kita sombong, maulah kita asa harat pada orang, itu kita terendahkan. Jangan dipandang nih, jangan dianggap nih. Kenapa diantaranya sifat ilmu, merasa alim diri, sehingga ada hakun lagi mengaji, ada hakun lagi belajar. Hanyar imbah nang jadi tukang doa salamat di kampung, ada hakun lagi belajar. Hanyar jadi nang imam di kampung, ada hakun lagi belajar. Nah, itu berarti kada merendahkan sayap itu tadi bagi makhluk. Apalagi sifat kebungasan, asa payu. Nah, punya di pesantren ini aku paling payu sudah. Ada lagi payu pada dia kok. Di pesantren ini aku paling ganteng. Nah, jadi bila sombong nang kaya itu ada baik, karena kebungasan itu satu matanya bila sudah tua ada bungas lagi. Jangan sombong dengan kebungasan itu. Karena Allah Ta'ala satu mata hendak maulah kita, hendak mencabut kebungasan itu. Nimbah nang kecelakaan kah? Lalu bakunat muha ada bungas lagi. Walinul itu contohnya aja. Kenapa kebungasan? Ya kalau ilmu, apalagi harta, sifat sugih, sifat kesugihan. Nah, itu pun bisa juga maulah kita sombong, maulah kita tarabang. Dalam pengertian asa tinggi pada orang, itu tarabang tuh. Itu harus direndahkan itu.
Arti direndahkan tuh jangan dipandang, jangan diganang, jangan merasa seorang nang ampunnya itu serahkan ke Allah Ta'ala semua. Bersifatlah kita ini amun kawa nang kaya tukang parkir. Imong bener tukang parkir ini. Hari Minggu tuh banyak nang ditunggu, tapi ampun orang berataan ya, kalau ampun orang berataan kada ada sembuh. Karena si tukang parkir itu kada merasa memiliki. Mon tukang parkir sombong, ada pintar nih tuh. Aku banyak nah bisnis sepeda motor nah banyak nah aja. Penurang disombongakan. Walinal janibi dan lembut sisi atau lembut sisi atau tabiat lahum bagi makhluk. Janib itu sisi atau tabiat lembut lawan makhluk nih. Artinya ketika makhluk menagur inya kada bila selama nang ditagurnya itu bujur, biar dari kakanakan menagur. Ibarat kelas 6 nih baca salah, tagur di kelas 1 inya kada sarik. Nah itu. Karena disinilah nang definisi sombong itu kan tardul hak, menolak kebenaran. Itu orang sombong. Bila bujur ditagur orang, kada memandang siapa yang menagur. Itu orang tawadu ngarannya lembut sisi, lembut tabiat bagi makhluk. Ketika makhluk menagur inya walaupun asalinya salah, nang ditagur tuh dasar bujur. Biar kelas 1, biar kelas 2 menagurnya sudah kelas 6. Kelas 6 baca kitab salah, tagurnya pun kelas 1 salah. Biarnya tasrifannya nang ini ikamnya kelas 1 belum sampai kajiannya. Nang salah dikarasinya aja itu keras tabiat nih tuh. Ada bagus nih tuh. Ada baik diambil minanto nih tuh. Min ghairi khissatin, dari ketiadaan. Jadi lembut tabiat bagi makhluk itu min ghairi khissah wala madzallatin, dari ketiadaan khissah wala madzallah, dari ketiadaan menghinakan diri. Khissah wala madzallah itu sama, menghinakan diri. Itu tawadhu itu lain menghinakan diri. Misalnya seorang guru misalnya ini guru lawan muridnya apa memalingakan ke sandal murid, lain tawadhu itu. Si guru malingkan sandal murid, tahu kada tawadhu guru tuh menghinakan status guru itu. Nah, bujuran. Bukan tawadhu itu. Tawadhu itu jangan sampai menghinakan diri. Itu sudah ada definisinya itu. Oh guru aja ada sandal murid dipalingkan jangan aja. Tawadhu kan itu. Tawadhu bang itu. Guru mencium tangan murid bolak-balik, kan ada tawadhu itu. Ini aja murid, tuh bawahan kun itu aja murid. Nah, tuh murid warin keguruan. Mati pun Habib Umar tuh sidin lawan kakanakan mencium sidin, lawan kakanakan halus-halus nang kacu-kacu nang umur 1 tahun 2 tahun cium. Karena Rasulullah mencontohkan, tapi lawan murid, bahkan Habib Umar tuh belum salaman subuh tuh nana aja. Bangkasin tangan aja. Jadi murid tuh kada lagi bertunduk nah. Berdua sidin aja. Habib Umar tuh kan.
Jadi sabun subuh bersalaman, nan Habib Umar bila sabun subuh salaman. Ada sidin bandak sidin di bandak sidin anu di meja najas tangan sidin dah. Jadi kadang alih lagi sidin aja. Jadi kita lalu sidin misalnya kadang alih kadang. Kadang Habib Umar mencium ke tangan kita juga. Ada tawadu ini tuh mah tawadu Habib Umar mencium ke tanganku. Bah lain anu itu lain pengertian tuh bahina akan diri nganannya. Apalagi guru aja guru artinya aku aja tukang tapasakan baju ikam bah ada tawadu guru nih tuh menghinakan diri ada dia lagi bawa guru nih tuh dijaga juga antara jadi tawadu itu antara sombong lalu menghinakan diri itu tawadu. Berarti khairul umur awsatuha paling baik perkara tuh di tengah-tengahnya. Artinya apa? Tawadu itu antara sombong lalu menghinakan diri. Wal maksudu minhu bermula yang dimaksud minhu daripada tawadu i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu i'ta'u memberikan kulli dhi haqqin tiap-tiap yang punya hak haqqahu akan haknya. Bila orang tu pantas dimuliakan nang penting jangan menghina orang. Ini guru-guru kita melajari nang kayak misalnya datang kepada guru kita bupati. Lalu guru kita tuh menghormati, bawa ke rumah, bawa ke kamar khusus. Aja guru sekumpul tuh. Datang buan menteri, datang buan presiden, dimuliakan sidin, bawa sidin ke rumah. Memang itu tawadu si guru itu menghormati kepada orang yang memang diberi Allah kemuliaan. Tapi ketika datang tukang bicara, ketika datang orang biasa, orang awam kayak kita, sidin menerima kita artinya di kantor aja, sidin menerima kita artinya di palataran aja. Bah guru tuh sombong ya. Aku kada diterima sidin nang kayak presiden. Nanya tak itu. Apakah kita mesti disejajarakan dengan pejabat sementara Allah Ta'ala aja sudah membedakan posisi mereka yang sebagai pejabat, kita sebagai rakyat lain. Kalau anzilun nas manazilahum, Nabi tempatkan manusia pada tempat mereka. Bukan tawadu ngarannya ketika ada anggap tukang bica misalnya atau tukang parkir misalnya. Nah, datang ke rumah, ayo kamu tukang parkir leh, ayo masuk ke rumah, ayo makan, ayo disurungi, dilayani, nah kayak presiden, ada itu salah nih tuh, kada mau kayak itu, kada mau memukul rata bupati nang datang, lalu tukang parkir, kada sama, tukang parkir ay, itu. Ada mau bukan sombong, bukan menghina orang itu kada menghina orang karena memang suruhan Nabi menempatkan manusia pada tempatnya. Itu mau bang sama mun sama lalu tuh karena maulah orang hanta orang hendak hadir ke majelis ilmu. Ini misalnya presiden bupati datang kada dihirani ya. Kada duduk di bawah sana bupati. Kada kita sambut, kada kita layani, maka bupati, maka gubernur nang datang. Dilihatkan aja duduk misalnya di situ di bawah situ duduk berhempar, maka kada ada sajadah pulang surat kabar aja duduk. Apakah itu artinya sekira si bupati itu tawadu? Kada kayak itu. Orang sudah diberi Allah jabatan, sudah diberi Allah anugerah, kita kada bisa menghargai orang itu. Jadi itu udah harus dipahamin itu.
Ketika kita memuliakan orang yang memang diberi Allah jabatan atau diberi Allah Ta'ala harta kekayaan, memang tuh Allah kalau menghendaki dapat jabatan, dapat harta kekayaan, orang-orang seperti ini kita muliakan. Lalu ketika ada orang miskin atau orang yang biasa datang ke kita, kita layani, tapi kita biasa-biasa aja. Paribusanya toh, kadang kita siapkan makanan nasi samin misalnya atau nang apa, kadang bukan berarti kita menghina orang, bukan kita berarti sombong, kadang hendak artinya memuliakan makhluk Allah Ta'ala juga, maka sama aja pada makhluk, bujur ya sama pada makhluk, tapi Allah Ta'ala kalau juga nang membidak maanuakan nih, memberi anugerah, ini dapat jabatan, ini dapat harta, ada nang ini kada, Allah Ta'ala juga menghendaki nang kayak itu tuh. Nah lalu Nabi menyuruh kita menempatkan manusia pada tempatnya itu tadi. Wa huwa min asbabir rif'ah wa dawa'i syaraf. Wa huwa itu tawadu lah nih. Wa huwa itu tawadu min asbabir rif'ati, daripada sebab ketinggian derajat, wa dawa'i syarafi, dan penarik kemuliaan. Dawa itu penarik atau magnet kemuliaan. Jadi kita tuh dapat kemuliaan bila hendak rif'ah, sebabnya tawadu. Bila hendak mulia dunia akhirat, magnetnya nang menarik itu nah, sehingga kemuliaan itu datang lawan kita, tawadu. Qala Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man tawadha'a lillah rafa'ahu Allah. Barang siapa tawadu karena Allah, rafa'ahu Allah, mengangkat akan itu orang oleh Allah. Mengangkat akan itu orang oleh Allah. Napa nang diangkat Tuhan? Derajatnya. Napa nang diangkat Tuhan? Kemuliaannya. Semakin tawadu, semakin tinggi derajatnya. Sayyidul mutawadhi'in Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pemimpin orang tawadu adalah baginda Nabi. Karena itu paling tinggi martabat, paling tinggi derajat itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Karena si dinang paling tawadu. Wa qala al-Imam Abdul Qasim Al-Qushairi rahimahullah, at-tawadhu'u ni'matun la yuhsadu 'alaiha. Bermula tawadu' nikmatun, yaitu satu nikmat, la yuhsadu 'alaiha, yang tidak dihirii atas nikmat itu. Secara umum, kullu dzi ni'matin mahsud. Tiap orang yang dapat nikmat, tiap orang yang punya nikmat mahsud, dihiri orang. Kita dapat nikmat harta, dihiri orang, ada tuh nang ada nyaman malah kita dapat harta tuh. Kita dapat jabatan, dihiri orang. Kita diberi Allah Ta'ala nikmat misalnya berupa apa? Berupa apa? Kebungasan. Ada tuh nang hirauan kita. Oh, so pembungasnya itu aja. Ada nang hirup, pokoknya setiap nikmat nang diberi lawan kita, ada orang nang kada senang melihat itu. Cuma entah inya tuh artinya malulusakan ketidaksenangannya tuh sampai kemuntung, lalu inya menguyak-uyak kita, menyambati kita, atau ketidaksenangan itu terpendam di hatinya aja. Ada nang ada nyaman. Kita dekat lawan bupati, ada nang kada senang. Kita dekat lawan guru, ada nang kada senang. Ada toh. Ikam misalnya dekat lawan guru, ada kekawanan ikam nang merasa kada nyaman toh. Kenapa iyanya? Oh, jaran.
Ada tuh. Nah, kecuali nikmat tawadu, ikam diberi Allah sifat tawadu, kada ada mahirinya ikam. Nikmat tawadu tuh. Kada ada mahirinya. Ikam tawadu lawan orang rendah diri, memuliakan ke orang, bisa membawa diri, nang ini dimuliakan, nang ini artinya biasa-biasa aja. Cuma di hati itu kadang menghina orang, kadang menganggap diri seorang lebih mulia dari orang. Itu tawadu tuh. Apalagi kan ujar Nabi nang min ra'asit tawadu ayasyarabur rajul min suri akhi, termasuk puncak tawadu seseorang tuh hakun minum dari bekas saudaranya. Ada kawan tuh sebenarnya hatinya kada nyaman non ikam, tapi begitu makan tapi imbainya bakas banyu nang diminum itu ikam hakun minum, ingat tersentuh hatinya tak? Tersentuh hatinya. Kenapa? Padahal ini hatinya kada nyaman asal nikah. Tapi karena ikam artinya baik lawan inya, bahkan bakas banyunya ikam minum, mintalah ambil berkah ikam. Wah. Nang hati asal kada nyaman bisa terbalik nyaman tak? Asal benci jadi cinta tak? At-tawadhu'u ni'matun la yuhsadu 'alaiha. Tawadhu itu nikmat yang tidak dihirii atasnya. Bahkan tawadhu itu membuat hubungan yang kurang harmonis menjadi harmonis. Wal kibru, bermula kesombongan, mihnatun, satu bencana. La yurhamu 'alaiha, yang tidak dimarasi 'alaiha atas bencana itu. Kalau kita melihat orang dapat bencana, kita maras. Orang dapat bencana kebakaran, orang dapat bencana kemalingan, orang dapat bencana kebanjiran, maras. Si anu kebanjiran jadi beradai, maras kita, anu menolongi. Si anu rumahnya kebakaran, maras. Karena secara umum bencana itu maulah kita maras. Si anu diputusi cinta, nah maras. Ipo tinggalkan kawin biniannya, nah ini kisahnya aja bang pulai. Rugi malah pas ipol tak. Artinya bila orang tuh karena bencana tuh dimarasi ya lah, marasnya aja, marasinya rumahnya kebakaran, maras rumahnya kebanjiran. Orang tuh bersifat sombong, itu bencana. Tapi orang maraslah, maraslah. Kada dimaras, malahan orang muar. Orang yang bersifat sombong itu bencana, karena itu cagaran masuk neraka. Tapi maraslah itu, muar lagi. Di pesantrennya aku pembawasnya. Bersuara kayak itu. Pesantrennya aku pamayunya. Sombong benar pemandiran. Pesantrennya aku pamintarnya yang lain bungol bercaan. Nah. Betah kada anu pukuli orang berita. Sombong benar tolak. Maraslah malahan muar orang. Wa anna sayyidana Abu Sa'idin rahimahullah yaqul. Nah bagusnya, jadi bagusnya ini kata-katanya kan bagusnya. At-tawadhu nikmatun la yuhsadu 'alaiha
Wal kibru mihnatun la yurhamu 'alaiha. Ini kau jadi bahan ceramah nih. Wa anna sayyidana Abu Sa'id rahimahullah yaqul, bahwasanya tuan kita Abu Sa'id rahimahullah yaqulu, beliau berkata, balagani, sampai habar akan aku, annal imama Sufyan ats-Tsauri yaqul, bahwasanya Imam Sufyan Tsauri yaqulu, berkata sidin, a'azzul khalqi, paling mulia makhluk, khamsatun, 5. Paling mulia makhluk 5. Termasuk juga kita nang 5 nenek ya. Paling mulia makhluk khamsatun, 5. Yang pertama, alimun zahidun, orang alim nang zuhud. Orangnya alim tapi zuhud. Zuhud itu di hati lah. Zuhud itu di hati. Zuhud lawan dunia, artinya kada cinta dunia. Tapi itu sifat hati. Bukan berarti orang zuhud nang itu kada boleh berisi dunia, kada. Ini tuh dunia berisi tapi di tangannya aja, kada masuk ke hati. Karena itunya mudah maulur dunia itu, mudah malapas dunia itu. Mudah malapas dunia itu. Nah itu orang zuhud. Mati dia arwah guru sekumpul. Alamat zuhud itu tandanya sakha, pemurah. Itu guru sekumpul itu di antara tanda zuhud itu pemurah di sini. Guru sekumpul itu sini. Guru sekumpul itu, masya Allah, cucuk haji Allah meninggikan derajat sidin tu. Datang orang minta banyu ke sidin. Siapa ikamnya sidin? Ulun si guru ay anak arwah guru Rafi'i. Guru Rafi'i itu guru sidin. Waktu sidin Darussalam, iya kaja sidin. Napa teh? Mama garing, mama garing. Jadi minta banyu. Saya kira mama wagas nih. Oh, tahu pada anak perguruan sidin? Nang bini perguruan garing. Ini guru lah sudah meninggal nih. Jadi dia guru sekumpul, aku berkirim duit lah. Kadang nang artinya, ini biasanya memberi banyu sekali tiupan 100.000 misalnya. Ini guru lagi mampluki, sidin memberi banyu, sidin menduakan, sidin lagi mampluki. Nah dia berkirim nah, segan mama ikam. Karena ini bini perguruan nih. Sekali balik ke rumah, dibukai amplok toh, dibuka amplok toh. Oleh nang mama kiriman guru sekumpul, sekali dibuka 50 juta isinya. Siap bini perguruan ada sudah dapat 50 juta duit. Nah, pemurahnya guru tuh. Orang nih orang nang kumpulakan duit saja terus. Napa duit, berjalan harus duit. Kipayah harus duit. Bila kada duit parai. Allah. Jauh kala. Tunggu mayat harus berduit. Bila kada duit parai. Kuncinya saya kira jangan pamalar tuh, jangan merasa memiliki tuh Pak. Maka hilang kita kadang akan sakit hati. Mengapakah? Harta kah? Bebinian kah? Bila kita kadang merasa memiliki, kadang sakit hati bila hilang dah. Aku di pesantren ini
merasa bang mila duit segan pesantren aku ada anu ada sayang pesantren nah aja segan pesantren duit pesantren karena kada ampun kok duitnya mila untuk pesantren nang kayak minggu semalam kan mulai malam Kamis nih sampai Jumat 20 juta pengeluaran tuh. Nah, ini. Nang hari ini pulang berapa? 22 juta hari ini aja habis sudah aku duit untuk pesantren nih. Tapi itu ada duit kok. Nah, itu nyamannya kok. Ada merasa ampun kok, Bang. Caka ampun kok. Lapah aku jago nenek baik segan gua aja. Caka bawa bebini. Ya. Kadang aku memadahi kuncinya tuh jangan merasa memiliki itu aja. Jadi bila kada merasa memiliki, kamu ada sakit hati bila hilang tuh. Nah. Ayo orang kawin gak kada baik juga. Gugur 1 tumbuh 1000. Nah. Ini pengeluaranku ini untuk hari ini aja segini tahu 22.500.000 hari ini aja kalau duit belum kena hari Jumatnya untuk upah tukang ini 10 jutaan tak pulang bagi bebannya apalagi nang tukang di santri itu begawi pulang tuh ya mulai begawi sini bawa tas tapi kada merasa ampun kupang duit nih. Padahal duit itu masuk ke tanganku tuh. Masuk ke tanganku, masuk ke laciku, masuk ke macam-macam. Nyamannya aku. Ampun ku aja kok selesai. Nah. Tapi jangan dianggap nih tuh. Pesantren nih kada mudah mau urus pesantren nih kalau wae kelihatan nyamannya aja coba bila hendak merasakan jadi pengasuh sebulan gue beri timpu aja di sini nasi apa nah hendak merasa kayo siapa hendak hijau kah maka pesantren kita ini jaya kadada pesantren kita ini kadada usaha kemudian kubari bukan nikah seminggu aja jadi pengasuh nah tangan ikam tanggal 1 menggaji hibuan guru menggaji hibuan nang di PPUD menggaji hibuan nang di Santria ayo ikam tak hendak kada pak aku ni kada curhat kada aku ni berkisah narai oh ada aja pemasukan SPP santri coba aja makan gitu nang 300 tuh kalau lah bujur segan makan aja nah ku beri waktu nang ada ku bantu buat nikah aja mengelola seorang nang 300 itu bila coba ayo nukar beres nukar hintalu iwak aja 1,5 juta nang makan siang tuh aja belum makan malam makan belum sayurnya belum ini apa minyak gurisin larangan ini udah ngar tapi aku udah tahu yang penting bila kawan nukar iya sudah nah, oh ini minyak guring larang jangan udah ngar minyak guring larang
Mun kawinnya jadi minyak mengantuk saja. Kalau tak murah minyak mengantuk. Ada sampai guring laginya. Matinya bila takanan nang, nah aku ni manusia aja juga. Aku ni manusia lain robot lain. Nah, jadi bila takanan nang banyak nang masalah pesantren, masalah ini, masalah itu, masalah di rumah tangga juga. Karena manusia rumah tangga itu kiri kanan. Nah, belum lagi muka belakang. Bila muka belakang empat tuh artinya. Aku nih banyak. Bila aku begaya nih, saya kira aku terhibur juga. Nah, saya kira aku terhibur juga hati di saat ini nih, banyak pengeluaran nih. Bawa kurehing aja lagi. Amun nang bawa sadih kena, stres kena. Kurehing seorang kena. Wa faqihun sufiyun, orang ahli fikih sufiyun sekaligus ahli tasawuf. Oh, harap benar nih tuh orangnya ahli fikih, ahli tasawuf, mencakup tuh. Ahli fikih, ahli tasawuf. Ada orang ahli tasawuf aja, ya kada bisa sembarangan. Ahli tasawuf aja sarana Tuhan. Ada orang ahli fikih aja kada ingat lawan anugerah Tuhan, ya jadi sombong. Kada baik nang harap tuh orangnya syariat kuat, hakikat main. Nah itu. Wa ghaniyun mutawaddi'un, orang sugih tawadu. Oh, maka sugihnya tawadu. Wa faqirun syakirun, nang keempat orang fakir syakirun yang bersyukur. Udah salah harap cinta. Ini kada berduit, alhamdulillah. Wah. Desa luar biasa nih tetap. Orangnya nih fakir, kada berduit. Alhamdulillah, syukur juga aku masih hidup dinya. Orang fakir dan bersyukur, top nah hebat. Nya kada berduit sehingga nya kada kawa bepara, kada kawa kawin. Alhamdulillah, nyaman aku rancak puasa. Nah, ndakala orang fakir nang bersyukur. Fakir biasa bersabar deh. Fakir bersabar itu biasa aja. Ini fakir bersyukur. Luar biasa. Fakir, miskin bersyukur. Besi sepeda motor kada besi sepeda motornya kayak orang. Apalagi bermotor gawian tukang parkir saya pulang. Bersyukurnya, syukur juajinya melihat barang pun orang kendaraan harta-harta seorang besi maka kada. Tapi bersyukur. Kayaknya dengan sebab syukurnya tuh kayaknya dapat aja anugerah Tuhan kena. Mudahan nang berkhidmat di pesantren ini sugihan aja tuh. Sugih hati nyata. Mun kawan ini lawan harta-hartanya bang sugih juga. Wa syarifun sunniyun, habib yang ahli sunnah wal jamaah. Syarif nu habib, syarif orang dia tu menyebut syarif, habib itu syarifun sunniyun, habib yang aliran ahlu sunnah wal jamaah. Karena bon habib itu banyak nang aliran Syiah juga. Syiah di Iran tuh nah habib tuh tapi alirannya aliran Syiah. Bahkan di Jawa Timur banyak kok ini hati-hati di markasnya di Bangil tuh nah. Ya guru Bangil bagian nasi itu tuh karena ada maka habib cuma alirannya Syiah.
Syiah ini kan terlalu mencintai Imam Ali, Fatimah, Hasan Husin. Nah, menang 12 imam nito. Tapi mahina lawan para sahabat. Itu alirannya Syiah. Jadi kada mulian itu seorang Habib nang alirnya Sunni. Al Sunni itu ahli sunnah wal jamaah. Wa qala Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani, man ra'a li nafsihi qimatan, siapa melihat bagi dirinya qimatan nilai, siapa menganggap dirinya bernilai, siapa menganggap dirinya itu berharga, siapa menganggap dirinya mulia, lam yadzuq halawatal khidmah, kada merasakan dia manisnya ibadah. Khidmah itu ibadah maksudnya, khidmat lawan Allah. Siapa nah ini bagus nih, diingat, dihafal, di utakna. Man ra'a li nafsihi qimatan, siapa melihat bagi dirinya nilai, atau siapa melihat bagi dirinya kemuliaan, siapa menganggap dirinya bersifat kemuliaan pada orang, lam yazuk halawatal khidmah, kada merasakan manisnya ibadah, kada merasakan lezatnya ibadah. Khidmah itu mengabdi lawan Tuhan, ya ibadah maksudnya. Iblis yang sudah di surga aja ketika sombong terusir dari surga. Kita nang di luar surga sombong, kayak apa hendak masuk surga? Wa minat tawadhu' wallahu a'lam. Al-Fatihah.